Halo gengs, welcome to back my channel aku. Aku lagi mau ke home sale boneka, jadi let's get started, dikit aku terus. Itu dia teman-teman home sale-nya. Oh, ada itunya ya. Halo. Ya, oh ini bagian apa? Bagian Ayomen. Ini pasti bagian namanya itu. Shopping bag-nya mana ya? Oh itu, aku ambil shopping bag-nya dulu. Mendung gengs, gelap jadinya. Sini aja deh. Aku terusin aja. Aku terusin aja deh shopping bag-nya. Oh iya tah. Oh iya tidak, aku mau. Ini mau. Ini mau juga. Aku kayaknya pengen ngeborong karena aku bawa uang gitu banyak. Sini. Pengen. Oke. Aduh. Tim Ayomen. Oh iya, tim Ayomen. Ini tim pulak. Oh, ini tim pulak. Aku pengen ke bagian ini. Oke. Aku yang ini nih. Bior and bebek. Itu mah bulung, Wai. Nah, bebek. Sini deh. Udah, sini aja. Dah. Selesai. Totalin ya. Totalnya berapa? 40 juta. Ih, mahal banget. Nih. Makasih ya. Koin anjay. Aduh, aku udah beli kan, kita pulang. Belum. Udahlah, nanti aja. Oh ya, aku mau masuk ke dalam dulu ya. Yes, udah sampai rumah. Assalamualaikum. Jadi aku terusin aja bonekanya. Haha, gitu dia gengs ke bawahnya. So itu cuma bohong-bohongan doang ya. Itu boneka-boneka. Tadi misalnya di kamar loh. Ya udah deh, jangan lupa untuk subscribe, like, share ya. Dadah.